Bel fıtığın var ve aniden hapşırma geliyor. O saniyede ne yapacağını bilmiyorsun ve yanlış yaparsan günlerce ağrı. Hapşırırken karın içi basınç ani ve şiddetli şekilde artar. Bu basınç doğrudan omurlar arasındaki diske yüklenir ve zaten çıkmış olan disk daha da zorlanır. Yapman gereken tek şey şu: hapşırmadan önce dizlerini hafifçe bük ve gövdeni öne değil hafif yana eğ. Bu pozisyon disk üzerindeki ani basıncı bölerek dağıtır. Öksürürken de aynısı geçerli. Ayaktaysan bir elinle duvara dayan, dizlerini hafifçe kır. Oturuyorsan kalkma, sadece gövdeni hafifçe yana döndür. Omurga döndüğünde disk üzerindeki dikey yük azalır. Saniyeler içinde yapılan bu ayarlama günlerce sürecek ağrıyı önleyebilir.